perkenalkan saya Nabila Az-Zahra. Dalam video ini, saya akan menjelaskan tentang pentingnya penerapan etika batuk dalam kehidupan sehari-hari. Etika batuk merupakan langkah sederhana, namun sangat penting untuk mencegah penyebaran penyakit. Saat batuk atau bersin, tutup mulut dan hidung menggunakan siku bagian dalam. Gunakan tisu untuk menutup mulut dan hidung, lalu segera buang ke tempat sampah. Setelah itu, lakukan kebersihan tangan dengan mencuci tangan atau menggunakan hand sanitizer. Gunakan masker dengan benar, pastikan menutup hidung dan mulut secara sempurna. Dengan menerapkan etika batuk, kita turut melindungi diri sendiri dan orang di sekitar. Mari bersama kita wujudkan lingkungan rumah sakit yang bersih, aman, dan sehat. Sekian yang dapat saya sampaikan. Salam kolaborasi, Sumut Berkah.